Ya, selamat malam. Kali ini gue mau review tentang pembelian kacamata gue di Shopee. Brandnya adalah Vetdia. Harga gue beli di sini 126.000 karena belinya itu pas flash sale gitu. Untuk spesifikasinya tentunya ada Polores ya. Untuk tipe yang gue beli itu 6560 yang model begini. Untuk pengirimannya itu gua mesen tanggal 8 Februari 2018 dan sampai di tempat gua itu lebih tepatnya tanggal 22 Februari. Ya bisa lu bayangin lah berapa lama. Oke, gitu aja. Kita langsung lihat barangnya. Kali ini gua mau unboxing barang dari Shopee. Barangnya berupa kacamata Vetdia, dikirim dari China, dari China Shoe Industrial Park Building, Shenzhen, Guangdong, China. Oke, tanpa berlama-lama kita langsung aja buka. Untuk packing sih nggak ada yang spesial, biasa aja, hanya bagus. Dan so nggak ada apa-apa. Kardusnya, kualitasnya Ventia Design. Oke, langsung aja kita buka dari sisi sebelah kanan. Yes. Ventia. Oke, ini adalah tempat kacamatanya, boxnya, ini kardusnya. Ada user manual. Ini ada keterangannya. Karena bahasa Cina gue nggak ngerti. Langsung kita saja. Langsung unboxing. Seperti apa sisinya? 1, 2, 3. Satu unit kacamata, kain pembersih. Ini ada brandnya. Ini ada kartu buat tes. Selanjutnya ada unitnya. Unit. Nanti kita buka, dia pakai plastik clip. Ada mereknya, remnya aluminium. Buka, yes. Kali ini gue dapet yang warna hitam. Mari kita lihat seperti apa sih fungsi kartunya ini.
Jadi kalau kita lihat pakai karena ini kan kayak gini nih, nggak ada apa-apanya kayak orang mancing, tapi ketika kita lihat pakai lensa ini terlihat kalau dia lagi mancing ikan. Itu aja unboxing dari gua. Ini harga yang gua beli sih 160.000, udah ongkir. Nggak tahu kualitasnya nanti pas di kotak gimana. Oke, gitu aja unboxing dari gua. Terima kasih, selamat malam.